Miyang dabiri po ahan naman tada atong marok kamas mangang na taramnok sari amadi ikuno na kurumjari. Ngasiso tatliba tha habidi ngarang dagi horiba megi tha sigi oiba rasifol kudul tamjana bagi damak odona laksari. Channel asina tatliba sahi ing singani ga kun mangwa sidagi hauduna miyam gi apamagi matung inna Mamangda sayol gi rasifol haiduna sayol khudingi thamjara madu tha gi obisu thambira u haibado madugi manung sana January thadagi adumak sandokchaba haujar iba thagi oiba rasifol sida ngasi amuk miyam gi damakta bodona laksari basi me thagi oiba rasifol khudol tamjana bagi damak bodona laksari mausa gumna Mes rasifol dagi adum haujare haraga aroi beda min rasifol pauba kudol tamjarakani adum gi rasifol singda isa gi rasifol singda kari fol leri habado tha sigi oina ikona local obuya section torang local obuya singdo kari lei habana singbu kodimak khangmin hobugi tanjadu lomina si haiduna ngasigi video si puduna laksabani amadi tha sida haksangi oiba mahigi oiba aduga maru oina Pakang lesabi singina kari fol leri habina singma singdo punamak khangminabagi tanjadu lominausi kudol tamjage pothaminasi khangminasi channel sina tha khudingi oina thamjaba thagi rasifol da satliba tha me tha sidagi oina habidi me tha sigi oiba rasifol kudol tamjanabagi damak miyamda khusinajage miyek taminasi Subscribe the view, please. For a Mamadudi, may Tasigi Rasifol, Puning Sang Nataminarasi, Ahan Basi, Mes Rasifol Locusarake, Mes Rasifol Gioina, Salibata, may Tasigi Oina. Ana ek Layton and Wine upon Number Matam Oigadori, Adobo, Sang Nine Sajil Tobagalina, Apavachinjak Savadi, Pavamatamni. Hazardaba mafamdagi oija oithakya phango haibasu lei tungkoina kanagadaba thabakta sel thadaragani migi mateng phangba kharadi wagani aduga sa isuna mateng pangdaba yai thabak silabasu pothanaba matam marang kaina phangani adubo nungaina pothaduna leithokpagi mahutta kanagadaba thabak oina tawbana sumba matamni Saliba thasida habine me thasida mahiroi singi oina khanghoduna mai pakpa phangba matam laigadure aduga pakhang lesabi singi oina di nungsi panthung tanba matam oigadure ani subada bris rasifol khamjarake saliba tha me thasida haksanga mari leinana thoidokpa waningai thoidokpa leitaba tha oigadure adum oina mak sang naina sajel toba amasung asang aman mana masing singba afaba sinjak sabana khwaidagi phaba matamni tungda kana gadaba thabakta sil thadabada sendong sauna phango haibasu lei adubo hiram masida imung manung amasung ithak thongbu singa hana mangjongnana tana hobuna khwaidagi phaba thani loina tinaba mipum khudimakna ikai khumnagani imung manunggi thabakta pukning sangani ithak thongbana yengsilakpa yai mahiroi singi oina kanna honaba yamna phaba matamni aduga pakhang lesabi singi oina section ba phaba thani ahum subada mitun rasi folda saliba thasida kari leiri habado mu khaminasi me thasida haksang nuwaiba thani Sisu samane sajel sang naina toba amasung apaba sinjak saduna ana ayek kaya kokpa ngamnagani masagi oiza thiba naknaba mioi singdagi lapthoknaba honaba yamna phaba thani kharasu section view aduga karigumba mateng pangloba tarabadi sada mangjaba oina thokani imung manung tamna ingna mara tamna panba ngamjaba thani isagi wakhal amasung pukningi phibamna singnaba leibadagi aruba thabak kaya pangthokpada khudung sadaba mayoknarabasu yai mahiroi singi oina awangba thaki mahai tamba ngamjaba matamni pakhang lesabi singi oina nungsi panthung tanba matamni
चलिब थासिगी ओइना कर्क राशिफल दा करी लेरी हाबदो मु खुदोल तमजरके कर्क राशिफल की ओइना मे थासिदा हक्सांग फनबगी दमगदा सांग नाइना सजेल तौबा अमसुंग अफब चिंजाक चाबा फबा मतमनी अदुगा चलिब थासिगी ओइना राशि चक्रदा सिगी मनुंग सन्ना मियोई सिंग खंगौदना सेल थुमना सिंगबा कानाबा कया अमा फंगो हाइबसु लई अदुबो हई सिंद्रबदी खुदोंग साबा कया खुदगी नाथोकिबसु याई खंग सपियो चलिब था मे थासिदा कर्कट की ओइना इसा इसुगी कयागी माय पाकपना पुंगनिंग दा साउथोक्सबा पवन थानी मरुक मपांग अमसुंग इमुंग मनुंगी मतेंगदगी तुंगी थोरांग कया पाइखतपा यारे तुंग कोइना कानागदबा थबकता सेल थादबसु फबा मतमनी महिरोइसिंगी ओइना मे थासिदा कन्ना होनरिबा मखै फबा थानी अदुगा पाखंग लेसाबिसिंगी ओइनादी अमना अमबु चिंगनबा मतम ओइना लेगनी मथंगा सिंह राशिफल मे थासिदा अवाबा याउदुना नुवाइबा यादे हाबदुदी मरमसिना इरम खुदिमक निंगहनबा पोकपगी महुत थबक खुदिमक खांगबा कनबगा लोइनना थबक ओइना पांथोकपा ngamnaba होनगदबनी माइसु पाकनी अतोप मियोई सिंग सेल पिथोकपा नत्रगा मिंगोंदा सेल उसिनबा यामना फत्ते अदुगा थबक खुदिमक माइ पाकना पांथोकनी अदुबो थोनिंगदबा थौदोक खरना मरम ओइदुना वखल नुंगाहेंदबा थोलकपसु याबा थानी इमुंग मनुंग तुरई इरई चेनबा मतमसु ओइ थबक की मरीद यामना सौखली अदुगा महिरोइसिंगी ओइना माइ पाकपा मतमनी पाखंग लेसाबिसिंगी ओइनादी लांगतकनना लैबा था ओइगदुरे मथंगा कन्या राशिफल मे थासिदा करी लेरी हाबदो मुक खमिनसी हक्सांग नुवाइबा थानी पुंगनिंग वाहनबा अमसुंग नुंगाइहनदबा मियोइसिंगदगी ngakthoknaba honaba yamna sumba thani khangowdana maikai kayadagi sel changakani adubo khutta matam sangna tungbadi ngamloi thabak khudimak kupna khantharaga pangthokpa phaba thani natrabadi sel manglaga tokpa matamni imung manung gi matengdagi lam tuna singba leiba yonbagi thabak paikalabasu paikalu habasu lei अनौबा थबक क्या माइ पालगनी अदुबो तुंगी खंद्रबदी साउना मांगजरगनी महिरोइ सिंगी ओइना महिद माइ पाक्सब फानी पाखंग लेसाबि सिंगी ओइना थबक अमा पांथोकि खलिङै मांजौनना खंथबा चुम्बा थानी मथंगा तुला राशिफल हमजरके तुला राशिफल की ओइना मे थासिदा पुनिंग अमसुंग हक्सांग अनिमक नुवाइबा थानी मसिना मरम ओइदुना पांथोकनिंगबा थबक कया माइ पाकना पांथोकपा ngamlagani khangowdana maikai kayadagi sel changlakpa loinana kutta marang kaina tungjaba tha oigaduri adubo sel tungbagi matik sading su aduma wangna tawkhigani khangowdana thabak khunimak taha pangthokpa phatte natrabadi isagi oijaba mangjaba yai नकना लोइनबा मियोइ सिंगा उंखनरकपसु याई सेक्शन बियो महिरोइ सिंगी ओइना अवांग थाकता माहि मसिंग तमजबा ngamjaba matamni पाखंग लेसाबि सिंगी ओइना नुक्सी पंथुंग तानजबा ngamjaba matamni मथंगसी वृश्चिक राशिफल अमुक थमजरके मे थासिदा का हेना शासन थक्सिनबा तोक्तुना हक्सांगी फिबम फगनबा होनबा यामना फबा थानी सजेल चांग नाइना तोबा मसुंग अफब सिंजाक चारबदी अना एकतगी ngakthokpa ngamba thani sel thumgi phibam mayai oramna phai adubo lalonitik to sel thadaba tarabadi kupna khanthaba phai natrabadi sel mango haibasu lei me tha asida sagai na tay amasung marup mapang singi mateng phanglabasu yai thabakki mari da saukatli aduga mahiroi singi oinadi mai paksaba thani पाखंग लेसाबि सिंगी ओइनदी यामना खंजरिबा थबक सिंदुगा हेना अफबा ngakto ओरंबा था ओइगदोरी मथंगदा धनु मे थासिदा धनु राशि फोलदना करी लेरी हैबदो खमिनसी थासिदा हिरम खुदिमक्ता
kaya phaba watpa tha oigdori maram asina puning phathabaga loinana thabak khudimak ingna pangthokpa chumba thani asoiba puningai oiba thorang kayana maram oiduna sel thumgi phibamda akaiba kya lakpasu yai maram asina kutta paiba sel aremata sading tawduna manghandanaba section da chumgani mipum kudimakka nuksina loinaba ngambagi mina sanbigani khangba kandaba maramdagi nakna loinaba miyoi singa amuk ningai sandanarapsu yaba thani mahiroi singa oina mahida pukning sangba thani aduga pakhang le sabi singa oina di section na sasaba tha chumba tha oigadori mathang se makara se phol amuk thamjarake makara se phol ge oina metha se ge oina imung manungda ana ek yaudana section ba phaba thani ariba anna kya kangtholak padagi naknaba miyoi sing awaba mayok narak yaba thani sel thumgi phibam khangudana pagalak padagi khutta marang kaina su tungba adumak ngamjaba thani hiram asiga mari lenana achaw asang kya ga thorang kya paikhat minaba hodok chaba yamna phaba thani puning phathabadi pai sada naitom tabagi wakhal ama he polak patha oigani kanna honajabadagi mahayna thabak kya mai paksaba ngamba tha oigadari mahiru sing oinadi mahida mayai oina damak chatpa tha oigani pakhang le sabi sing oinadi sai ka ba habidi hanjarba thabak khunimakta ningba thungjaba hena kana ba ngata phangba tha oigadari matanga kumbha rasi phol gi oina metha sida thabak sinba hengkalak padagi haksang na nuai daba kaya tholak pasu yai maram asina pothana ba hona pasu yamna phaba thani lam leiba yonba amasung laitin gi hiram da pukning sangu haibasu lei maramdi leiba yonbagi thabak ta sel thadabada sendong chauna phangbasu yaba thani haising nakna loinaba miyoi sing maruina imung manunggi miyoi singa karisu nataba wahodagi ukhatnarakpa ningai sandanarapsu yai masina maram oiduna pukning khara waba langtaknaba leigani isagi apamba pandam phangba ngamlagani mahiroi singi oinadi aremata matam manghanba phattaba thani pakhang le sabi singi oinadi panthung tanjaba phangjaba ngamjaba matamni asumna चलिबा मेथा सिगी ngarangdagi horiba metha sigi rasifol ngasi mege tang ani sida khudol tamjariba rasifol sigi aroibida minna rasifol thamjarake metha sida aruba thabak kaya pangthok kadaba leibana pukning sarang naba matamni maram asina aruba warep lobu matamda pukning phathabaga loinana kanagumba akhangai singatanaba phai selga mari lenana khangudana kanaba kya phangbaga loinana khutta marang kaina tungani imung manunggi miyoi singa mateng pangbadagi yenaba kya kokna mara tapna palagani marum mapang amasung khana sanaba singdagi mateng phanglaba yai mahiroi singi onadi mahaida mai onsin ngamjaba matamni aduga pakangle sabe singi onadi thaba ama pangthokki khallingai amadi pangthoknaba honaba matamda mangjawnana fazana khantha horaga pangthokpa yamna phaba oigani asumna चलिब सही इंग सिंगनी कुनमंगा सिदगी था खुदिंगी ओना थमजरिबा थागी राशि फोलदा गसी मेगी था मे था सिगी ओबा राशि फोल सि यामदा खुदोल तमजब सि मतंग स्वाइदा लोसिन जनबगी तजादि रोले दोइबो फावबा ताबिरिबा मदि मियंग ताबिरिबा सिं खोय कोदिमकना अदोमदोमगी राशि फोल दुदा करी करी फोल एरिया हाबदो ताबिराबा मतंगदा अदोमगी थमोइदा करी फोबगी हाबदो कमेंट बॉक्स दा इबिरकनबगी दमा नोलुना खंगजरी ngasi dongtadi matang aswaida tension janaba honajage mathangi tongan tongan ba chayolgi rasi phol amadi tongan tongan na video kya semna bo honajarake punamak pu amugusana ikokna khurumjabagaluna na thagasaba phongdoksari kanglai fakna yai fare